Di Desa Parsosoran, Kecamatan Garoga na adong di Kabupaten Tapanuli Utara, adong do porlak ni tarutung bolakna 20 hektar ugasan ni Amang Saat Sibarani. Nuaeng tarbarita do porlak na bolak on di luat ni Sumatera on. Di Toba digoari ma on tarutung, alai di piga-piga luat somal ma didok goarna durian manang dorian. Tarutung na disuan ni Amang Saat Sibarani goarna Musang King. Tarutung on mulana i disuan do di luat Malaysia, alai lamu tarbarita ma goar ni Musang King sahat tu luat Toba on hinorhon tabo ni daina. Marhite torangan ni Amang Sahat Sibarani nunga andorang sian taon 2016 na salpu disuan nasida tarutung i, jala godangna adong do hira 1.500 pongkok. Sian pardopakonna tarbereng do apala marhunik i pola ni tarutung on jala daina pe apala tonggi jala tabo. Nuaeng on sahat do tu luat Cina dohot Hongkong digadis tarutung on, jala argana pe laku do digadis 200 sahat tu 300.000 sakilo. Pertama berkembang di Malaysia dan asalnya memang dari Malaysia, tapi sekarang sudah merambah hampir seluruh pasar internasional, bahkan di Indonesia sendiri. Kalau kita lihat sekarang misalnya di Medan, di Jakarta harga durian Musang King mencapai 250.000 sampai 300.000 per kilo. Nah, ini yang membuat kami termotivasi untuk menanam durian Musang King di Tapanuli Utara, khususnya di Kecamatan Garoga yang iklimnya sangat ideal untuk pembudidayaan durian. Iklim dan ketinggiannya. Ketinggian kami di Kecamatan Garoga itu 700 meter di atas permukaan laut sampai 850 meter di atas permukaan laut. Kami juga melihat bahwa durian lokal juga perkembangannya sangat bagus di Kecamatan Garoga dengan ketinggian dan iklim yang seperti tadi. Itu yang memotivasi kami untuk mencoba memulai bertanam durian Musang King, sehingga harapan kami nanti ini bisa berkembang. Kita saat ini sudah tanam sekitar 17 hektar. Harapan kami ini bisa berkembang dan menjadi salah satu alternatif penghasilan di Kecamatan Garoga. Dan harapan kami setelah nanti ini berkembang dan berbuah dan berhasil, masyarakat di Kecamatan Garoga bisa menanam ini karena sudah ada contoh. Karena ini adalah salah satu sumber penghasilan yang sangat potensial di daerah-daerah yang ketinggiannya di bawah 1.000 meter di atas permukaan laut. Didok nasida ndang apala na maol mangulahon porlak tarutung on. Lumobi muse hira holang do panuananna, jala boi do muse manuan angka na asing di holang-holang ni bonana i. Sian Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon.